Ya Allah, ta' nampè' ka jhân-ojhân. Ojhân, ya Allah. Kaangghuy syarat ibadah. Nafkan ana' bân binè ta' toka ojhân bân panas. Pagghun harus menyala. Medannya kan perrèng. Kan perrèng duri. Senggol dong, ma' kènèng cocok carang. Hutan, Bos. Hutan nih, Bos. Ah, sip. Ma' kata alam, bân, Lè'. Alam barzah.